Là seulement euh, le laranze a ne mon écran. Ata, et ma mia, et maman. Akal ben minkôb a bi é bôr ba su mam nga môr a wuba dang adzô na Simon Pierre é nda ma nga lik a ke bé é dzô nye. Comme ça é bôr bame é boan bone ba be dzang dzak wo bo abeghle akal ésônga é mam Noël a nga lik. Ô ne Noël été a Noël ô bôm me tele va. Bi Noël bi nga ke ñanga tare new séminaire Saint-Jean. Bi Noël bi nga ke ñanga tare new séminaire Saint-Jean. Mayem anu nga bi bagle nga bi ba bongo séminaire nga bi ba université Fala de Strasbourg nga manga so ko yen Strasbourg na non l'ordination angora manga zo bor ba l'église na ne simzanyo Angèle na c'est bien mini so burabi akale simza Noël yemina yem fo yemini via na na Noël ambe abele nya nyanga nyambie beaucoup savaient encore banga Abraham na Noël abele nya anga abele nya et la maman fréquentait aussi l'église dans un rayon. De mazubana le ministre ministre a kuliasi ana tumen da so yu ministre nya abele bort nya abele sanga nyambie abele nyanga nyambie. Donc minita dia e borbanga mine ve minisa te torna be chrétien ba kuma na bebel ba minisa bi mba ba ba minisa na ba minisa ba ba kudiasi ane comme les blancs appellent génération spontanée minisa nya abele tin abele evomanga so abele be nyanduma. Bon bref ede madzo Noël na bisova akal evora emboronga ligenda nyi na bise onga sum bise bite bikonsu edo bivale mbomvet torna imama bi onga kuma comme le ici au Gabon biteleni mamate ils ont maintenant allé dans la culture. Culture, un peu, Môra dzam é ti. Édo culture a te nyi ba bo nyi ne simza wé ti. Tokh naa nge mono môt a se dia y'ô simza sôsôe da vole nye naa a yem é vôm a so ye é vôm a ke. Éning é se ki éban. Édo ma dzô mine naa, mvel bi kele wokh nyi bia ve mon frère Ekongema mon Sabine à toi mon ba. Je n'ai pas tout oublié. Bon. Ami. Bon, je te laisse la parole. Il y a bon bête. Uwa e nying ma anyu ya ngwangema. Je n'ai pas eu le temps, la chance de connaître son père de son vivant, mais j'ai bien connu sa mère, n'est-ce pas? Alors, maintenant je m'assieds et je vous laisse la parole.